Hello, sati bhai khan, aji bi ami la channel te sabole aha nimite apni khan sob ke khushi pa toh janai di ase. Aji apni khan ke dikhai bole mon ja toh kinika kuri na apni la videos thumbnail toh bana bole ase koina ase. Toh ami hisab te YouTube te videos karne thumbnail toh bishi important ase. Etu thumbnail toh ki ase koile toh bishi manu jane na thakibo, bishi manu najane na thakibo. Toh thumbnail toh enika ase. Apni la videos age te heading likhi na apni la topic, videos toh apni ki topic karne bana bole ase, nohole apni videos toh ki topic karne rakhi ase. Toh etu laga sobse poila etu thumbnail opor te, apni thumbnail picture opor te apni la heading likhibo, aro yate apni ki picture, ki laga kahani te apni likhi ase, etu laga opor te logo hobi, ki hobi hali kena apni banabo pare. Thumbnail tu ki important ase koile tu apni la videos content bia hobo pare, bhal hobo pare, etu eko nai hoile bi kunuba tu thumbnail te bishi bhal bhal hali kena aro bitor te jaile bia thake, kintu thumbnail tu manu first sabo karne tu thumbnail bishi important ase. To etu thumbnail tu kinika bana ase ami bhal para koi dibo, explain kuri dibo. Etu thumbnail banabo karne application ekta ase, etu Canva hoina ase. Etu Canva tu apni Play Store te bi pabo, nohole through website te jai na bi apni create kuribo paribo. To etu Canva application tu ami download kuri na, etu Canva te jai na thumbnail kinika bana ase, to ami bhal para explain kuri dibo. To etia ami time bachai na mobile screen te jai na thumbnail tu kinika bana ase ami dikhai dibo. Mobile screen te ahi na ase. Apni laga YouTube karne video thumbnail tu kinika banabole ase hoina ase. To apni khan ke moi age te koi thakise, etu Canva hoina ase. To ami yate download kuri loi kena ase. To Canva tu apni khan yate Play Store te jai na bi download kuribo paribo. To tate likhi nai ase Canva. To apni khan yate para bi download kuri na use kuribo paribo. Koa nishina etu Canva tu kele koi ase koile tu, kele suggest kuri ase koile tu, etu Canva bitor te bana picture quality tu bishi bhal thake. Etu karne apni khan ke ami etu suggest kuri ase, apni khan etu yate jai na use kuribo paribo. Etia Canva te jai na dikhai dibo, hoile bi etu naja age te ekta condition ase, yate apni laga Facebook ID nohole account nohole Gmail ID ekta nohole ekta thakibo lagibo. Etu opor te he apni yate bitor te ghusi na sabole paribo. To yate open kuri na sabo. Etia koa nishina Facebook nohole Google Gmail laga ID para login kuribole mangi ase. To ami Gmail laga ID para he login kuri sabo. Etia apni khan ekta yate mail use kuribo paribo. To ami yate ami la etu mail to use kuri ase. Etia Canva to khuli kena ase. Apni khan tate jai na Pinterest te hoile bi, kot te hoile bi, apni yate ki ki kisim to apni banabole paribo. Yate alag alag ase. To apni yate YouTube laga thumbnail banabole karne ase. To tate shortcut para jabole mon jaile to tate plus button ase, apni khan ke yate jai kena moi ekbar dikhai dibo. Yate sabi etu Instagram la post laga ase, alag alag quality laga ase. Yate sabi Instagram story khan, Facebook alag alag ase. To ami khan to aji thumbnail laga he janibole mon jai ase. To yate etia jai na sabo, etu ase YouTube laga thumbnail. Aro apni khan napauribole ekta to ki ase koile to opor te dikhai di ase. 1280 into 720 pixel etu ase. Kot te hoile bi, kot te banaile bi, computer te banaile bi, mobile te banaile bi, YouTube laga thumbnail karne to imani thakibo tai laga size to. To etu eneka ase. To ami back kuri na edit kuri na dikhai dibo. To yate ready made khan bishi ase. Apni khan etu design sai kena etu nishina copy kuri na banabole paribo. To yate YouTube te banai dia, yate sabi ready made YouTube thumbnail likhi na ase. To yate see all te click kuribo. Tate apni plain te jai na yate bi banabo paribo. Yate laga design te modify kuri na bi banabo paribo. Eni example ekta te ami yate ekta jaga te ghusi na dikhai dibo. Tate sabi edit. Tate jai na apni ki ki edit kuri na ki ki kati na banabo paribo. To ekbar back kuri lobo. To ami to yate plain te jai na banai na dikhai dibo. Tate ekbar click kuribo. Yate niche te dikhai di ase color. To color to etu background to etia white ase. Apuni ki background use kuribole mon jai ase, etu opor te yate color te jabo. To ami ekta color to select kuri lobo, ami etu select kuribo. Acha, ketia hoile bi etu bana time te yate plus button dikhai di ase, yate kuri na back kuribo. Acha, to yate apuni ki topic te banabole ase, ki karne bana ase etu video, etu thumbnail to, picture to. Ena hoise koile to yate illustration di na ase, to yate illustration to ki karne ase, etu logo type ase, apuni loi kena yate paste kuri na yate use kuribo paribo. Nohoile tate shape to dikhai di ase, to shape jai na yate alag alag ase. To ami yate ekta select kuri na dikhai dibo. Ami etu khushi pai ase. To etu text likhibo nimite etu alag side te rakhibole mon jai ase. To tai la color bi apuni change kuribo paribo. To etu color rakhi dibo. Aro plus button. Aro yate ekta apuni picture halibole mon jaile picture halibo paribo. To ami ekta yate jai na bitor te jai na picture ekta select kuribo. Tate gallery jai sabo. Ene picture ekta select kuribo. Acha, etu picture rakhibo, etu use kuri sabo. To apuni etu dangor chutu sob kuribo paribo, left right kuri na. To ene hai rakhi dibo. Acha, etu opor te apuni khan ki ki hali kena, ki ki design kuri na bhal banabo paribo. Khali apuni khan ke thumbnail to eneka bana ase koina dikhai dia ase. To yate ene simple ekta text ekta likhi dibo. Tai laga topic tu ki ase? To same age te ami laga video title nishina etu likhi dibo. How to make thumbnail. To how to make thumbnail ase, to etu dangor chutu kuribo paribo, aro olop dangor lagi koile to yate P likhi na ase, etu P te kuri dibo. Aro yate tai laga text style bi apuni change kuribo paribo. To ami ekta change kuri na dikhai dibo. Etu hali dibo. Aro dangor chutu kuribo paribo. Acha, to yate space kuribo paribo, apuni banabo paribo, sabi. Space dangor chutu banabo paribo. Aro yate tai sob etu milabo paribo. To ami hisab te etu thik ase. To ekbar tick kuri dibo. Aro tai laga text laga size to dangor chutu banabo paribo. To hoise, etu opor te apuni ki topic ki ki halibole mon jai ase, halibole pare. To koa nishina eneka bana ase koina dikhai dia ase. To etu kineka apuni laga mobile te save kuribo koile to yate opor te dikhai dia ase ekta arrow nishina ekta, tate click kuribo. Olop time lagibo pare. Etia successful hoise, to continue kuribole koi ase, home page te continue kuri na dikhai dibo. Sabi etia hoi jaise, to direct back kuri na apuni la mobile te sabo, gallery te gusi na sabo. Yate dikhai di ase gallery te sabi. Etu ase. To age te koa nishina tai laga size aro bi sabole mon jaile to yate three dot te ekbar click kuribi, detail. Sabi age te koa nishina 1280 aro 720 ase tai laga size ase. Kot te banai le bi, mobile te banai le bi, computer banai le bi size etu same hobo lagibo tai laga thumbnail karne. To etu kineka add kuri video te koile to ami etia dikhai dibo. Ami channel te jai na yate poila Chrome te jabo, YouTube te jabo. Yate ami account to khushi na ase, dikhai di ase, ami la account ase. Kintu desktop la side to poila etu tick kuri lobo. Etia khuli jaise. To ami yate kile dikhai di ase koile to, tate ami la account te khusibo. Kile mane apuni laga kiba to verify kuribo lagibo. Etu thumbnail use kuribo karne apuni la phone number channel te hali kena verify kuribole bishi important ase. To tate creator te jabo. Etia dashboard pura ulai na ase ami la channel. To yate poila yate channel te ekbar click kuribo. Yate dikhai di ase verify kurina ami la channel to. To etu verify kuribo nimite tate phone number hali kena verify kuribole ase. To ami laga to verify hoi ja karne yate tick mark dikhai di ase. Verify hua na koile to etu tick mark nidikhaibo, khali verify likhi na thakibo. To apuni yate click kurina jai na bitor te phone number hali kena takhan ekta one time password dibo, etu hali kena verify kuri lobi. Etu verify nokurile to apuni laga etu thumbnail to video pothaile bi thumbnail to halibole naparibo. To etu eneka ase. To ami thumbnail to kote para hali, tate bi halibo paribo, hoile bi ami shortcut ekta dikhai dibo back kuri kena. Etu thumbnail shortcut use kuribo karne ki ase koile to Play Store te ami dikhai dibo. Yate likhibo YouTube Studio hoina, YouTube Studio. Etu ase YouTube Studio. To YouTube Studio jai na apuni laga tag khan nohole apuni laga description khan ki ki title khan pura change kuribo paribo aro thumbnail bi change kuribo paribo. To ami poila para he etu download kuri loi kena ase. To direct back kuri lobo. Etia ami etu bisaribo. To yate dikhai di ase same. Acha, yate sabi. Etu to ami khali video eklai ase. Yate ekbar click kuribo. Khali video eklai ase. To tate apuni thumbnail khan, title khan halibole ulai ase. To kenika kuribo koile yate pencil ekta dikhai di ase, yate click kuribo. Aro yate edit thumbnail te ekbar click kuribo. Etu thumbnail to takhan company auto generate kurina thakia lagai ase poila para. To etu karne apuni notun halibo karne to yate custom thumbnail koina ase, yate plus button yate click kuribo. To yate banai dia thumbnail to dikhai di ase. To etu he use kuribo. Etia sabi etu thumbnail to hali dise. To select kuribo aro save dabai dibo. Aro ekbar refresh kuribo. Etia hoi jaise, back kuribo aro refresh kuribo, sabi yate ahi kena ase. To etu kineka kuribo lage koile to, aro etu kineka janibo lage thumbnail ase na nai koile to yate back kuribo aro normal YouTube channel te ekbar jai sabo. Yate channel laga icon te jabo aro your channel te jabo. Etia sabi dikhai di ase apni laga thumbnail to. To ekbar click kurina play kurina dikhai dibo. Apni khan ke dikhai bole mon ja to harai jaise. To koa nishina thumbnail to eneka banai. To aji karne to videos to imani ase. Kali porson dusra videos khan loi kena ahi thakibo. Apni khan sob ke thanks di ase.